Fakta atau mitos? Oke, yang pertama RS itu bikin gemuk otomatis itu adalah mitos. Kenapa? Karena yang bikin gemuk itu adalah kalori surplus. Kalau misalkan RS-nya cuma RS biasa, air putih aja atau air mineral aja, nggak ada kalori apapun, ya dia nggak akan bikin gemuk. Tubuh kita pun juga otomatis akan menyesuaikan kok dengan RS itu, nggak tiba-tiba kayak banyak tiba-tiba kita minum RS terus tubuh kita jadi berlemak semua, enggak kok, kan tubuh kita juga anget kan, kita megang ketek aja anget kan, jadi emang tubuh kita bisa menyesuaikan air itu gitu.